Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia. I przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej, stać na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego. Tak mi dopomóż Bóg. Inka. Czy pamiętasz nasz dom cichy, narewki brzeg polskich słów, tamten ton, głośne sióstr moich śpiew? Tata zmarł w Teheranie, mamy zabito też. Spiła ziemia zdziwiona, znowu dzieci swych krew. Słońce milczy jak głaz i śpi leśny szum. Tu zatrzymał się czas, tu mnie wspomni znów tłum. Tylko cierpień chwil kilka, tylko cios w grat już. Odwróć oczy swe, babciu. Wieczność czeka tuż, tuż i nie widzę już nic. Polska krzyczy zza krat, ale trzeba ją skryć, nim się zjawi znów kat. Pomódl się jeszcze raz, ty co widzisz mój grób. Pomnik tonie we krwi, ziemia w czerwieni znów. Wybacz, Panie, nasz tym, co zatarli krwi ślad. Nie usłyszą nasz krzyk, się tli, a na zewnątrz wciąż gwar, ludzie błądzą we śnie, krzycze na ustach skwar, wiatr wyklęty, krzyk śle. Nie słyszycie, to nic, niech się szczęści wam w snach, niechaj wnuki jak wy nie zaznają co strach. Zapleć warkocz mi znów, podaj babciu wzu kiść, bo w łachmanach przed dniem zdalnie godzi się iść. Niech usłyszą nasz krzyk.